Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita, Pangeran Berok 97, channel yang keren, yang nggak habis-habis. Kata siapa? Pak Supir. Kata saya. Mantap, Pak Supir. Lah sakilo urang jalan. Pitih 1.000 dapek tu, ah. Ah, buliah, eh. Gagah nah jadi pengemis nak. Atau tabuang nan jadi masalah, buruak nan tabuang. Tambah urang lagi, ah. Pari dah lagi ingat lah. Ode ko, gilo lah ka sampai target ko. Apeh panek lah kalua. Aduh deh, lah sakik pinggang tu jalan di tadi nai. Ah, halo, Gan. Di ma, Gan? Oh, lai di gudang. Ah, tu ado urang, ah, maanta pinang, ah, lah di muko, yo, kecek, eh. Ah, satangah karuang, ah, pinangnyo. Ah, timbang ni, Gan. Ah, ambiak pitih di laci. Ah, harago biaso lah, Gan. Beko, kalau sansuang pitih, masuakan ka laci liak. Dikunci laci nen, jan ditinggaan lo kunci di sinan. Ha, jan sampai ilang pitih wak, Gan. Patang lah ilang 3 M. Lah. Bangkai li gadang. Mangana tu kama. Banyak lo tanyo Gan nen. Ah, ado urang di palak tu. Aduh, cubo lah mintak ka apak ko. Basunguik badan. Urang sunguik ko. Sado taba dek ko. Pak, misi, Pak. Eh, sia ko? Sugeng. Awak Bagong, Pak. Pengemis termiskin di dunia, Pak. Oh, ibo tu, ya. Kok ado band ko? Buto batua. Ndak ado buto, Pak. Kalau ado kacomato tu, kurang gagah, Pak. Ah, iyo aneh lah pengemis ko. Tantu lo dek penampilan, guys. Apo-aponyo Pak ko. Buto lo rinye. Jangka apak ni, lai. Gadih nan rancak nampak den lu. Kosong nampak rancak. Sagadang ko bangkai mintak sadakah yo. Tanago lah mulai lamah, Pak. Alah mangegek, Pak, ha. Ha. Ayo ya. Apolah cando urang stroke yo nampak elok ko, ha. Ha, duduaklah siko lu, ha. Siko ado agih pitih ko. Iko lah samo lo gaya jo Sugeng Pak Den lah. Sakik pinggang jo kaju eh. Sugeng acok sakik pinggang. Eh, sia namo Bagong ya? Oh, iyo, batua, Pak. Bagong, ah, Pak. Di ma tingga, Gong? Gua tapi tang iyo, Pak. Tapi tang iyo, nyuik tu deknyo. Kadang kalau gadang iyo, kateh tingga, Pak. Oh, duo rumah tu ya? Ah, iyo, duo. Eh, bisa naiak, Pak, rumah, Pak. Mangemis karajo tiok ari ko? Iyo, Pak. Ah, bara tu rato-rato dapek sahari? Ndak bara, Pak, katiaknyo. 300. 300 gadang lah. Katiak, Pak. Katiaknyo lah. 300 dapek dek sahari. Adonyo 1.000 dapek dek untuang pinang dalam sakilonyo. Macam mangemis karajo lai. Dapek 300, kama tabuek an pitih, eh? Ndak tahu, Pak, karano abih di rumah, yo. Ah, rumah, yo? Oh, ndak tabuang kan lah? Kadang bilo balabiah bana, Pak. Maaf, maaf, Pak, dengan muko Pak, aku, ah. Eh, kan awak kirim kan nampak muko Pak lah. Aku ragu lo, Pak, pendapatan awak sahari 300. Ndak mungkin yo raso, eh, mangemis 300.000 sahari dapek lah. Ndak tahu, Pak. Carito ko mode carito, Pak. Pagi tu paralu minum kopi, Pak. Ah, rokok Samsu ni, Pak, tu lah. Oh, Samsu lo rokok, ya? Makan tigo kali sahari, Pak. Oh. Nasi bungkuih lo. Ah, nasi bungkuih lo. Ah. Ndak masak bini rumah lah? Ya, kadang lai, kadang indak, Pak. Kadang lah pai lo duduak di rumah tetangga. Atau sulit bungkuih sungkuih. Sabananyo, Pak, targetnyo 500.000 sahari. Saminggu, Pak, ya, harus dapek 500, Pak. Aku nak den lakak di bini den. Oh, den lakak lo. Oh, tu kini lah bara den dapek? 2000 dapek tu sahari ko tu, ha. Oh, lah agak siang pai kalua nak? Agak siang, Pak. Yakin den ko pasti sugeng ko. Bialah den agiah pitih. Ah, anggo santa deh, ambiak pitih lu. Jadi, Pak. Deh. Eh, capek, Pak, tibonyo, Pak, ah. Ah, apo? Apo, Pak? Bara target gong tadi tu, eh? 500, Pak. Oh, 500, ya? Pak. Ah, ko 500 lagi, ya. Istirahatlah pulang deh. Jadi, Pak. Ah, andoan-andoan, ya, pandai-pandai dengan bini. Makasih lah, Pak, ah. Iyo, samo dong. Urang pulang lah dulu, Pak, deh. Ah, deh. Elok deh. Jadi, Pak. Ah. Kancang yo jalan ni lai, balari eh. Tadi di gantuang ka tunggek bajalan. Lah balari yo lai. Curiga tu. Sugeng mungkin. Dahulu barambuik panjang, kini barambuik hinggo bahu. Dahulu bakasiah sayang, kini bacando urang dak tahu. Eh, manggaduah tukang sinso, kan manyanyi. Permisi, Pak. Pak Lanteng. Ha. Sudah marenggang, ha? Awak bagong, Pak. Emangnya ndak sugang mah? Ndak, Pak. Sugang sahari itam lah buek, ah. Sia sugang, Pak? Ko manga, ko bantuak turun di gunuang mah, bantuak ilmu ni kah? Bantuak ilmu, Pak. Agak maretek badan, Pak, ha. Ha, tungkek, oh, retek, Pak, ha. Tu nak manga kamari? Apo yo, Pak? Pak, ado minta belas kasih Apak, eh. Pak, ado rasaki Pak balabiah-labiah saketek kan, bagi-bagi ka awak, Pak. Eh, banyak bana kato-kato mah, mangemes. Itu batua lah, Pak. Ragu dia dah baru. Iyo, apo lah, pandai-pandai tupai. Tungkek agak panjang lah, mah panjuluk rambutan lah. Ini sabana kalau bangkai gadang mah. Ndak amuah den magiah model ko. Tapi ko dek retek-retek nampak dah nah, ha. Ha, tengok lah, Pak. Tungkek bana retek-retek, Pak. Pado pingsan lah siko, dah lah, kalau mau manjujuang dia, talok dah lah, dia lah. Tunggu siko deh. Panjang tungkek, Pak. Amar retek-retek dulu, Pak. Iyo, Pak, panjang tungkek. Oh, Pak, Pak. Tapi aluh, Pak, tungkeknyo panjang lah, tapi aluh, Pak, ni. Nah, dan nepok lah beteh kapul lah. Ni, ni. Di pondok dah lah. Jadi, Pak, ni. Lah. Iyo, Pak. Tunggu siko deh. Iyo, Pak. Jangan lamo, Pak. Iyo, nyo beteh kah? Iyo, deh, Pak. Ha, tu. Capek, Pak, tibo, ya. Yo, lamo-lamo ibo lah, ya. Ha, kuah. Iko ado 2 juta mah. Weh. Alah. Ha, pagunoan kok dapek, jan ngemes pagunoan, kok buek kandang ayam. Oh, jadi, Pak. Ha, kandang kambiang buek, bali kambiang sikua. Jadi, Pak. Ha, jan badan kacip. Ndak, Pak. Kuah. Jan satu kali, ha. Ha. Wah, 2 juta nah. Makasih, Pak, ya. Ha, ya. Iyo. Ibo den. Mudah-mudahan, ya, murah rasaki, Pak. Hah? Habisi lah dulu, Pak, deh. Oh, pai dah, ya? Iyo, pai lah. Eh, nak makan lo? Dah lah, Pak. Ah, biko lah makan, Pak. Ah, dah, dah. Deh, den nak sanang sih, Pak. Iyo, iyo, iyo. Banyak bana, Pak, ya. Makasih, Pak. Iyo, iyo. Curiga den. Sugiang marenggiang, yakin den. Gabuak ni sano bedanyo, labiah samo sado. Isi-isi badannyo nampak den. Dagiang-dagiang padek lai. Alah. Om. Nah. Manga siko kah? Nah, iko caliak pinang lo. Kalau ado yang masak lo, budo sadulu. Dari ma, Om? Ado caliak jariang, Mak. Kok dek kado nan ka dipatiak, apo buah, eh. Ndak ado jariang babuah. Ado tibolah urang mintak sadakah. Mintak sadakah, oh? Iyo. Kok tibolah tadi, oh? Oh, kamari lah, ya? Iyo, cando sugeng. Cando sugeng bana nyo. Ah, itulah nyo. Om itu curiga lah. Pacik-pacik badannyo badan sugeng raso dek om nak. Tapi abuak ciek nan beda. Iyo, warna kuniang abuak, ah. Kuniang abuak tupai. Tapi bareben nyo. Bareben itam. Iyo. Asal kabek takah gaya sugeng biaso kan? Iyo, cando sugeng, eh. Iyo. Sakik-sakik pinggang lo nyo, Om, cando sugeng bana. Curiga dek kok. Bancak kok, eh. Den sana ikhlas den magiah kalau urang sadakah. Oh, bagiah dah. Bagiah 2 juta den agiah. Oh, banyak teh. Urang agiah. 500 agiahnyo. Anak setu dah kok. Dah lapeh waweh panasaran kok, eh. Yo. Caliak lah, kok. Ah, turuik lah. Turuik, ndak ka jauah mungkin lah. Baru tadi urang minik lah. Yo, lamo lah, eh. Om, lamo lah, entah dah. Kama tu, eh. Yo. Ha, simpang kek apo nah. Simpang apo acok urang nongkrong sinan, yo? Nah, simpang kek urang ambek jalan baru mah. Ah, iyo, tu, tu. Ha, tu. Nah lah. Nah, nah. Duduak lah. Eh, elok rasaki den cari ko. Sunguik dapek matuih. Mantari 2 juta lah bagian deh. Mati dah kena urang ni. Untuak kacak rambuik ko nyo, takicuah urang. Oh, tungkek ah lain. Kana deh gua, campak lah kena. Ah. Etong lah pitih tu. Mati lagi. Ah. Hei, pitih den. Aku poya tadi engkonyo. Buka lah kacoto den, tarang tiak. Murah etong pitih tiak. Nampak lo pitihnyo. Ah. Hei. Sanang je pitih. Malu urang ha. Dapek pitih saunjuik. Ha. Apo nyo ka diagiah dek urang nyo, bah? Ah, pitih daun sadonyo. Ah, kan iyo, sugeng lo, kan? Ah. Alah. Wak tu kicuah-kicuah, eh. Ah, bara banyak pitih, Pek? Ah, pitih saruak banyak sadonyo. Ah, tu lah dia mangicuah urang ko, macam tu nak. Ayo, rasai dek urang duonyo. Buto lo den ni. Masih nampak den nan tarang lai. Gadih rancak nampak den tu. Action. Awak pengemis termiskin di dunia, Pak. Miskin. Ah, apo? Kenapa? Bara target gong tadi tu, eh? 500. Target gong. Dengan inilah pengemis kita yang tertangkap, ya. Rupanya dia punya oto, ya. Ha? Nak mangicuah juragan jariang, juragan pinang. Awak kena kicuah. Hati. Saruk banyak tiga. Ah, curiga ya, kau ya. Ha, nak mungkin ko sugeng rabuak aja tu kajeknya. Nak layak kagek nampak dah. Tambah ramam ni jadi. Tambah ramam ni. Kena tinju ni, suruh gigit daunnya. Gilo lah kena kesehatan dek kau. Mulai-mulai kesehatan lah kena tinju lo.